Yn y dosbarth yma, y caseg yn unig fydd yn cael ei beirniadu, ond fe fydd yr ebolion yn cael dod yn ôl ar ôl hynny i gael ei beirniadu ar wahân. 12 yn y dosbarth. Ie, mae'n tynnu nhw allan eto nawr. Mae wedi newid i feddwl, yn amlwg. Felly mae'r gaseg islin wedi dod i fyny'r brig. A wedyn mae gaseg idylic, dwi'n meddwl, yn ail. Idylic Gwynifau. A'n drydydd wedyn Sandy Goodwin. Felly mae wedi cael brig Islin Spree sydd gyda fe ar y brig ar hyn o bryd. Eiddo Sian Islin Powell Jones. Wedi cael golwg dda arnyn nhw yn symud i gofyn iddyn nhw i drotian o gwmpas y cylch sawl gwaith. Felly fel y ti'n sôn Owen, mae'r symudiad yn amlwg yn bwysig i Colin Tibby yn ogystal â'r wedd. Islin Spree yn y safle cynta. Yn eiddo i Mrs Sian Islin Powell Jones. Ni'n gweld i fyna. Yr eiliadau yma yw'r eiliadau mwy o nerfus, mae'n siŵr. Nerfus a pwysig, oherwydd i'r un sydd ar y brig, mae eisiau aros ar y brig yn amlwg, ond i'r rhai eraill maen nhw eisiau mynd i fyny rhyw safle neu ddau. Mae yna rhyw edrych o hyd gan Colin. Bosib bod e ddim yn bendant ar ei fan. Eto. Yn ail, Idylic Gwynifau. Ar hyn o bryd. A mae'r het wedi diosg, felly mae'r... Ar ôl tipyn o adrefnu, mae yna benderfyniad fe ddath yr het i ffwrdd. Mae'r bathodynau allan a'r cardiau yn barod i roi. Dyma ni'n gweld wedi dod i'r brig yma. Y gaseg fagu dros 8 blwydd o'd yn yr adran A sy'n fuddugol eleni ydy Islin Spree yn eiddo i Mrs Sian Islin Powell Jones. Allan o Islin Havoc ac Islin Asprey. Heb anghofio'r ail, eiddo Mark a Liz Kilby, Idylic Gwynifau. A'r trydydd wedyn, eiddo Sandy Goodwin. Tame Valley, Sarah. Islin Spree wedi ennill medal efydd yn y gorffennol, ond yn dod i'r brig eleni. Ac ar ôl y dosbarth yma fe fyddwn ni'n gweld yr ebolion yn dod yn ôl i gael ei beirniadu ar wahân. Braf gweld cyfeillgarwch mewn cystadleuaeth, Owen. Di hynwyr. With the sixth prize going to exhibit number 774. Shara Copdolly, submitted by Miss Charlotte Ingram. Felly llawr chyda mawr i'r unigol yn nosbarth hwn record Silver Shadow. And we'll be moving on to the 2-year-old filly all-rounding class in the Welsh Ponies and Contact. With the section A's, this is the Australia. Ar ôl tipyn o bendroni ac adrefnu fe ddath na benderfyniad, a fe ddath na feirniadaeth oddi wrth Mr Colin Tibby yn fuddugol yng nghystadleuaeth y caseg fagu dros 8 blwydd o'd ei hebol gyda'r adran A. Dyma chi Islin Spree yn eiddo i Mrs Sian Islin Powell Jones ac yn ddornod i'r brenin i'r teulu.
Cymreig,